Nyob tim tshav pob Xeev Khuam, hnub no yog vas thib 1 lub 1 hlis ntuj na, 2025. Nws tuaj sie tub sab nyiag nws cov nyiaj yog 600 600 no los nws muab tso lub hnab lawv xuas rab riam hlais. Nyob zoo rau kuv tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib sawv daws na. Hnub no kuj yog hnub xiab peb uas yog 130 hauv teb chaws Nplog yam txhua txhua lub xeev thiab txhua txhua qhov chaw kuj nrog peb caug yam lom zem txaus npo. Hnub no kuj muaj ib qho xov xwm tshwm sim nyob rau 130 xeev Xiav Khuam yam hais tias muaj tub sab nyiag nyiaj, xws li yog uas muaj ib tug ntxhais Hmoob los yog ib tug niam tsev Hmoob ntawm no, nws kuj tuaj mus tim tshav pob ces nws kuj nqa ib qho nyiaj uas yog muab tso lub hnab uas yog muab khuam rau ntawm xub pwg los yog nqa ntawm tes yom. Ces nws lub hnab kuj nyias nyias, ces neeg coob coob heev na, ces uas nws kuj tsis nco qab, thaum uas nws nco qab txog nws los mus xyuas nws lub hnab ces tub sab twb rho riam hlais uas yog tias ntuag, nws twb muab lub hnab nyiaj nqa mus lawm, tsuas tshuav lub xov tooj nrog nws thiab lub hnab qhuav xwb. Ces kuj yog ib qho xov xwm uas tu siab thiab uas nrog nws khuv xim nws qhov nyiaj heev na. Ces kuj muab qhov xov xwm no coj los mus ceeb toom los yog tias qhia tshaj tawm rau cov phooj cov ywg thoob plaws uas hauv teb chaws Nplog los yog tias tshwj xeeb yog pem tshav pob Xiav Khuam yam hais tias muaj tub sab nyiag nyiaj. Qhov nyiaj uas raug tub sab muab nyiag zaum no tag nrho yog 600 thiab 600 dollar. Yog yuav muab ntaus ua nyiaj Nplog los yog nyiaj kib ces tam sim no raug thaj tsam ntawm qhov 140 tawm lab na. Kuj tsis yog tsawg tsawg ntag, yog cov neeg tham mab das xwb ces yeej khwv ib xyoos ob xyoos thiaj li tau qhov nyiaj no na. Kuj yog ib qho uas pab nrog tus muam los yog tias tus niam tsev no khuv xim thiab nrog nws tu siab heev na, uas tsis muaj txoj hmoo tub sab tseem muab nws qhov nyiaj nyiag mus lawm thiab. Es xov xwm no yuav thov muab coj los tshaj rau sawv daws tau paub, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg los yog tias cov tij cov kwv cov nkauj muam nej yuav mus noj peb caug nyob rau xyoo no tsis hais lub xeev Xiav Khuam los yog txhua qhov chaw nyob hauv teb chaws Nplog, nej yuav tau ceev faj nej tus kheej. Tshwj xeeb yog nej tej nyiaj txiag mus rau xov tooj thiab nej yam khoom uas muaj nuj nqis, nej yuav tau muab khaws cia kom zoo, tsis txhob muab ua li no yam tsis txhob muab nqa los yog tias txhob muab tso li no, tub sab coob coob heev na, ces tej thaum lawv yuav los muab nej cov nyiaj nej kuj tsis hnov. Thaum nej los mus thau nyiaj yuav khoom ces mam li los mus xyuas ces twb pawv lawm. Es qhov xov xwm no muab tham rau sawv daws ua kev kawm thiab sawv daws tau paub tau pom li no, ces yuav muab daim clip video no tso rau peb tau saib ua ke. Tsis yog, lub hnab no ntshe nws muab tso no ces nws nqa li no na, ces nyob tom qhov tso no lawv tuaj rab qaum hlais na. Tsis yog, nws taug kev nws yeej tiv tam koj tej hnab tias lub twg hlais ntxim lawv xyai ces lawv hlais os. Nws ntsia lub hnab no ntxim hlais yooj yooj yim nws thiaj hlais os. Rau lub hnab no nws yog ntaub xwb ne. Ua pab khuv xim dhau, 600 600 des, 600 600 dollar na ha. Hais tias tsis muaj neeg zov tsev muab nqa tuaj no kuv thiaj tseem tias cas tsis coj mus faj tom tab nab qha na ha. Tub sab nyiag nws li nyiaj os. Cov tas yus niam hais lawm yus tau saib yus lub. Kuv pom lawv ua ib zaug tias kuv ntshai li ntshai, kuv tsis tso sab nraud li, tsis tau kev los kuv yeej tso hauv no. Tsis tau luag li os, thiab kuv xav tias neeg twb tshab tshab pab tau ob peb xyoos no nyaj sawv daws tuaj los nyaj yuav nqa ib ob laj xwb. qab muaj hlais na ha. Neeg coob tiag hlais tau los mas. Sib txiv qev no ces lawv los muab koj lauj tas li no los koj yuav xav tias neeg phoom koj xwb los mas. Nyiaj no qhov nyiaj yog rau phav rau pua dollar na ha. Nyiaj Nplog kuj yog 130 lab ko. Ces luag tej mas ntshe tau nkaum qhov ntawd mas ntshe ib chim mas npaj siab rawv, khoom saib tus twg li tshuav rov qab mus tawm Ua tsaug tias cas tsis coj mus 30 no, cas koj twb nqa koj tsis ev cov hnab sia hauv duav muab lub tsho npog. Nej tso siab dhau thiab os. Hnav tsho loj nej hnav cov me nyuam hnab Hmoob, cov niag hnab npab nauj ntawd rau duav no ces tsis ntshai li. Hlub nws kawg na, nws quaj kawg nkaus li os. Hais tias pab hlub nws tshaj plaws, pab hlub nws tshaj plaws li, 130 lab khwv ob peb xyoo, yus cov tsis txawj khwv no ces khwv plaub. Cov ha, ha, nws tshuav nws lub xov tooj no na puas yog? Npawv ntau ntau, pab kuv xim rau lawv rau phav rau pua ces ntaus nyiaj Nplog ces twb yog 130 tawm lab lawm. Poob 100 laij ces 135 40 ntawd lawm. Tub sab nyiag nws qhov nyiaj na ha. Tub sab muab nws lub hnab no hlais nyiag nws qhov nyiaj dollar hauv ntsuab hauv na ha. Rau phav rau pua na. Tsis muaj neeg zov tsev muab nqa tuaj tag nrho na. Lawv nyiag los qhov twg nws los txog nws mam saib nws lub hnab twb ua li no ne, nws saib nws lawv twb xuas chais, lawv xuas cov chais ntse ntse nrov rhev. Ua no ces lawv tsis cev tes kiag mus lauj ces lawv ceev li ceev neeg coob coob. เขาเอามีดปาดก่อน เขาเอามีดปาดน่ะ Nws ntshe nws muab ntshe nws ua li no na, kuv ntsia mas xoo nws yuav ua li no na. Tab sis ua li koj hais sib sib nrhiav ces koj twb tsis paub tias lawv hlais li. Nws lub hnab ntawd, los pauv tsho nim no mas nco tias cov tsis pom lub hnab nyiam mas saib, tsis paub li os. Cas nws nqa ntau luaj, nws nqa rau phav rau pua rau, tsis muaj neeg zov tsev na, muab nqa tag nrho tuaj tub sab muab hlais. Muab pab hlub dhau. Nej nqa lub tsho no rov qab los pauv no peb. Pab hlub dhau tus me nyuam hluas. Twb txom txom nyem, twb khuv khuv xim los tsov tom siab phem na. Nws twb nqa los tsho los pauv los txog ces lub hnab twb ntuag tas mas xuas mus xuas ces hnab qhuav qhawv ne, hnab twb ntuag tas. Lub hnab zoo no xwb tau lawv hlais na, phom li phom no. Lawv xuas chais hlais mas. Lawv yeej ntsia ntsia nws lub hnab no ntxim hlais yooj yooj yim na, lawv ntsia ntxim hlais yooj yooj yim na, lawv thiaj caum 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 nws qab hlais na. Cov hnab hlais tsis yooj yim mas lawv ib nyuag ntsia lawv yeej kam li. Txhob quaj, txhob quaj, pab hlub koj dhau hos. Cov tom tub sab cas yuav siab phem luaj, luag tej no luag tej khwv los ntawd luag tej lub hws tiag tiag li. Cov niag no yeej yog cov tub hluas li os. Lawv yeej npaj rawv chais npaj rawv riam, nyias tau. me niam hluas. Tiag mas, yog nws lam pom nws lub sau loj ntawd. Tsis paub ua cas li os. Tsis paub li lawm, xav tias tsis khoom ces tsis khoom ces ntshe muab nqa tuaj ib sij huam tias pawv. Xyov ntshe tej zaum lawv nyob, nej nyob nram na hos los? Xyov lawv nyob qhov twg me tub? Nyob tim Vaj Tooj Khiv, tus muam no nyob ntawm Npab Lij. Nyob nram Npab Lij na los? Ho nej nyob pem Vaj Tooj pem xwb puas yog? Yus tej khoom ntawd mas khoom tseem ceeb mas koj txhob nqa rau lawv pom, yus tso nrog yus tus. Thiab nws lub hnab ntawd yeej kaub seeb zog lawm, nyob sab nraud ntsia twb paub tias muaj dab tsi nyob hauv. Lub hnab ntawd nws nqa ntau yeej pom. Nqa mas. Tub sab siab pem tub sab twb muab nais. Nws ntsia twb paub, nws yeej soj mus soj los ces nws thiaj hais. Nws nyob Npab Lij, Xeev Khuam no. Ib tug poj niam twb nyiag kaj siab lub xov tooj tab sis mas los soj mus soj los muab tsis laib. Tus txij nyiag laib yus cov ntawd mas nws twb soj mus thiab tso yus qab. Tub sab hlais nws lub hnab nyiag nws cov nyiaj tag na ha. Nws twb tsis ev cov hnab ev, tub sab nyiag nws cov nyiaj tag, nws nqa hnab ntawd tub sab nws qhov nyiaj nyiag na ha, hlais na ha. Nyob lub hnab koj tsis pom twb muab hlais tag ntawd los nws thiaj quaj quaj rau phav rau pua dollar diam na. Yuav cas hnov na, nws sib txiv qev xwb. Lawv lauj kiag ces lawv ploj ntais yus niam paub thiab thaum lawv ua nrov thev los yus, lawv tsis paub tab sis lawv yeej tuaj tiv tas hlais hnab tab sis koj lub hnab khov ces lawv tsis hlais, koj lub hnab tsis khov ces lawv hlais no xwb mog. Nws lub hnab ntawd ntxim tsis khov, yeej khov mas tab sis ntxim li riam hlais ntse ntse. Tsis tau. Muab nej li them rau mas. Peb tseem pw ib hmo ntxiv, tag kis peb los tsev os. Peb pw ntawm Npab Phav. Nws, nag hmo nws tuaj koom nws niam tais nkawd ces nws rov qab pais tsev os. Tag kis hnub no nws tseem pais qha tawv nyuj, tag kis nws mam sawv ntxov tuaj. Cia cov tawv nyuj tsw phem tas. Yog mas. Phauj Iab. Phauj Iab. Au nkawd laim thiab laim vaj mas. 6,600 đô la. Tiv xoj nkawd laim pes 140 deb. Hab? Yus laus yus pab li niam. Au deb au vaib thoom laj qhauv mij paj thoom na, laus hiuj na. Kuv me txaus hiuj pes nws lawm na, tsim lawm na.